Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening kanalıma. Men bugün sizlarga tavuqning ko'kragin soyevoy sousda duxovkada pishirganimni men sizlarga ko'rsatib va so'lab ketaman. Buning uchun kerak bo'ladi 4 ta dolka grudinka ili 2 parli tavuqning ko'kragi kerak bo'ladi. Keyin bunda spetsiyalar sous barin men sizlarga söyleyman i ko'rsataman. Bu tavuqning ko'kragin bu sousda biz 2-3 soat ushlab turamiz. Mana 4 ta yarim dolkadan ili 2 para aldık. Buning uchun spetsiyalarda obязательно kerak bo'ladi. Qora qalampir, qizil qalampir, chesnok, o'simlik mayi, soyevoy sous, tuz bular obязательно kerak bo'ladi. Qolganlarini o'zingizga qanaqa yoqsa, shuni qo'yishingiz mumkin. Mana hozir ko'kraklarni azgina kesamiz, tavuqning ko'kraklarini sous anda güzel singsin uchun, quru bo'lmasin uchun. Mana bari 4-tasini shunaqa qilib kesamiz. И соусны ясай башлаймыз. Мына монда мен 30 грамм өсімлік майы алдым. 4 қашық соевый соус алдым мен мында. Қазір қоябыз чеснок. Чеснок мында біздің 2 долька бүйігінен алдық. Қазір специяларын қоябыз. Мында мына қара қалампыр біле, қызыл қалампыр. Бұлар обязательно керекләр. Мен яна мында койдым. Тұз, базилик койдым, мен карри койдым и қызыл қалампырның татлысын койдым. Қазір соусымызды гүзел чырайлы аралаштырамыз. Бұл бик гүзел, бик чырайлы татлы болады бұл біздің соусымыз. Қазір тауықтың көкірегін соуста мандырып, мұны қазір холодильникке алып қоябыз 1-2-3 сағатке. Анан кейін мұны шу кейі баржомда пішіреміз. Біздің градусымыз 170-180 градусын ісітіп, 1 сағат 15 минутқа ча тұтабыз духовкада. Мен сіздеріні барыңызда да чақырамын. Каналыма Султан Сүлейман тауымлары деген келігіз, көріп барығыз. Менің оң қолым янында анда кішкенегіне айнасы бар, анда YouTube деп язылған. Әгер анда бастағыз, менің каналыма кіресіз. Міне мен тауықларымның фелесі соусты, соевый соусты пішті. Нинди гүзел чырайлы болды. Столымны сервировать иттім. Мен барыңызға да тілейм яқымлы штаха. Сіз де қылып көрігіз. Мұның соусы бик гүзел, бик чырайлы. И тауықның көкірегі де бик сочный болады. Мен қазір барыңызға да яна тілеймін яқымлы штаха. Сау саламат болығыз. Каналыма абона болығыз Султан Сүлейман тауымлары да.